Bonjour et bienvenue dans l'émission Bref de Poésie. J'ai le plaisir de présenter un autre recueil de Marie-Josée Pascal, inspiré de la Symphonie du Nouveau Monde de Dvorak. Moi je vous recommande, j'ai beaucoup aimé l'interprétation de Marjana Liakoun, Philharmonique de Radio France, donc la Symphonie numéro 9 de Dvorak. Et je mettrai le lien dans le descriptif de l'émission, bien entendu. C'était vraiment un plaisir de réécouter cette œuvre magistrale. Prélude poétique et musical. Écrire encore et toujours pour ressusciter les fontaines, les oiseaux égarés dans les zones troublées. Écrire pour se faire l'écho bruissant d'une nature blessée. Bientôt je ne noterai que le blanc des silences sur la page assaillie de tant de regrets. Pour traduire des chants intérieurs et profonds, j'inviterai la musique à remplacer les mots par des vibratos émouvants. Les premiers accords d'un poème symphonique ressembleront à la rosée qui dépose ses perles, une à une sur la toile d'araignée pour éblouir les hommes, encore englués dans leur nuit. Bientôt mon écriture s'inclinera devant la force du torrent, la violence de l'orage. J'aurai ainsi l'impression de m'enraciner, de coller à cette terre et de ne faire plus qu'un avec ce qui m'entoure. Donc, d'après Anton Dvorak. Suave musique aux délicats contours, ardente épée des rêveurs éprouvés. Tu brilles dans la nuit comme une flamme d'or. Je me sens si flexible à ton balbutiement quand l'extase pénètre par frisson. Une vague d'amour emplit alors mon être. J'aimerais partager ce bonheur spirituel afin de sanctifier cet instant fugitif, être dépossédé par une telle offrande. Quelle joie et aussi quel espoir! La musique, hors du temps, ne connaît pas de havre. Chant douloureux de nos rêves secrets, elle imprègne nos pleurs d'une douce rosée. Je suis près du tombeau grave et silencieuse, pareil au naufragé qui va être sauvé. Les cavaliers du feu, qui ne redoutent ni la poussière des steppes ni l'âpreté des chemins creux, ont déployé devant eux des troupeaux indolents surgis par vagues de l'horizon en flammes. Les herbes broyées sous les sabots des chevaux évoquent un monde de la toute-puissance et de la soumission. Les fouets claquent au passage et allument des étincelles de lumière. Là où le jour s'est déjà levé, il semble que la violence s'estompe et qu'une symphonie harmonieuse traverse la flûte des roseaux d'argent. Symphonie des hommes libres de courir à la rencontre des ruisseaux et de danser en reproduisant le cercle magique de la déesse Terre. Le soleil n'est plus qu'un éperon sanglant dardé sur les épis de blé, mais une nappe d'or qui les appelle à se dresser sans craindre ni l'orage ni le vent. Le temps de l'apaisement serait-il enfin venu? Stigmate. Sur les ruines des temples, des églises en pleurs et sur les routes mortes où les incendies et les pluies innombrables ont tracé leurs sillons douloureux et morbides, nous avançons livides et fiévreux. Confrontés à notre impuissance, nous avançons vers un lendemain hypothétique et notre regard n'est que brumes et nuages. Il s'est flétri comme la fleur s'étiole. Sous les violences d'un changement climatique, jusqu'où nous conduiront nos pas et à quelle cadence? Tant de questions trop lourdes et trop chargées de sens pour nos frêles épaules. Tant de défis à surmonter pour reprendre l'ascendant sur une nature folle. Quelques notes de flûte suffisent pour oublier les tornades agressives et les tirs virulents. Quelques notes comme un baume sur nos plaies brûlantes, tatouées au fer rouge des épreuves successives. Je te l'ai déjà dit. Il faut rejoindre sans tarder le bercail des mots. J'y serai le berger, et à chaque phrase, une brebis d'une espèce nouvelle. Je te l'ai dit, rien ne doit nous arrêter à présent, ni la pluie intrigante, ni les cailloux de grêle. Il est temps de revêtir la longue houppelande de ceux qui vont errant à travers les chemins, ici ou ailleurs. Oh, ne te réjouis pas trop vite, ne pavoise pas encore, les villes flottent dans une brume persistante, les arbres tendent leurs
ramures squelettiques vers un ciel gris d'acier, et les fleurs meurent en naissant. Quelle musique pourrait convenir à cette lente agonie, le sais-tu? Une marche funèbre sombre avec des cuivres lourds, une marche militaire réglée comme papier musique. Réveille-toi! Tu dors, tu n'as cessé de dormir, il est temps d'ouvrir les yeux et de composer avec cette tristesse qui n'en finit pas de nous remuer de fond en comble. Donne-moi le la. Et j'essaierai de tirer du néant quelques notes joyeuses pour que les arbres se revêtent des couleurs les plus tendres, pour que les fleurs en bourgeons rappellent à la vie les amoureux transis et les enfants songeurs. Si le silence m'accordait une danse, elle aurait la lenteur d'une journée d'automne. Quand la pluie au carreau imprime son tempo, chaque geste tenterait d'imiter le refrain monotone d'une boîte à musique. Tout y serait fluide, léger et vaporeux. Des pensées papillons passeraient, volatiles, échappées des flots gris d'une mémoire atone. Des scènes d'autrefois se joueraient sous mes yeux, et je retrouverais les regards, les mimiques de mes chers disparus. Si le silence m'accordait une danse, je rejoindrais bien vite la plage inaltérée où, sous des grains de sable, gisent depuis des lustres des trésors préservés. Mutité. Quand le reflet des eaux devient un grand trou noir où flottent désolées les fleurs de l'abandon. Tout conspire à l'oubli jusqu'aux arbres voilés de cette brume laiteuse qui enveloppe de tristesse chaque brin d'herbe et chaque maison en bordure des étangs. Si je disais ma peine et que j'ouvrisse mon cœur aux passants étonnés, d'un geste des épaules il m'enverrait ailleurs. Je me tais devant tant d'injustice, des vies piétinées aux premières heures de l'aube, des violences perpétrées sans aucune raison. Je me tais et mon silence étouffe toutes ces douleurs par manque de courage et par manque de mots. Dernier texte. La fleur et l'oiseau. Ce n'est pas un rideau de pluie qui me fera chanter, dit l'oiseau. Je ne connais que les premières notes de lumière, celles qui jaillissent sous les doigts du pianiste et éblouit le cœur de ceux qui l'écoutent. Et moi, dit la fleur, je ne m'épanouis qu'à travers le voile translucide de la musique, et j'oublie alors extasié que la réalité se pare souvent des ombres et des fantômes de la nuit. Voilà, donc je vous recommande Symphonie du Nouveau Monde, poésie, mais aussi celle musicale d'Anton Dvorak. Je vous remercie d'avoir écouté cette émission consacrée à Marie-Josée Pascal et je vous donne rendez-vous pour une prochaine émission de Brève de Poésie. À bientôt.